Nih, abang dengerin. Iya. Hujan ribut datangnya musiman. Ah. Biasa dimulai di bulan Asyura. Kalau berhenti pengen masuk duduk di pelaminan, rugi dulu saya punya jawara. Oh, aduh. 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 Bang, Hei. Abang mau masuk? Iya. Rubuhin. Iya. Abang. Nah, giliran ngerubuhin jawara kita suruh ngerubuhin. Lanjutkan. Baik, abang dari Pamulang ke Tulungagung berangkat ke Mekah, jangan diundur-undur. Ini perkara sudah ketuaan tanggung, walau selaka Bang Rifki kagak bakal mundur. Mantap. Oh. Jawara mana yang abang turunin? Nih bang, jawab saya bang. Wah. Lanjut bang. Nih, saya ada timpalannya. Eh, merah. Turun. Nah, itu ada lawan si biru. Iya, lawan itu. Ini lawannya. Anak orang. Eh, eh, eh. Eh, anak orang diadu. Belum. Ya iya, kenapa jadi bohong? Bang di sana, bang di sini, gua gua hitam dari makin lu jago, gua jago udah kita buktiin. Lu mabuk kan? Masya Allah, tuh, lu kata juga apa? Masya Lu belum tahu dia sangar. Kan disembur sama gua kan. Gua, tuh. Hati-hati. Awas, kerikil, kaki lu belum sebelah. Ayo bang. Mana? Eh, oh, Kan di sini, kenapa dia pindah ke situ? Sini lo. Kopi mana kopi? Lah udah enak banget dia begini mah ngopi nih. Eh, berantem apa jadi nanya kopi? Lah udah nanggung banget udah kata depor ini kita. Eh, lanjutin. Lanjut lagi nih. Iya. Ya elah, Kopi mantar. Tarik dulu nih kita. Tarik dulu nih. Nyabut golok dia. Ya, lari. Lari nih. Iya. Udah kepala tanggung nih. Palang tanggung. Gimana, Bang? Lanjut. Ayo. Mau ngapain lu, Son? Lagi rame banget bang, kita ditontonin, emang topeng maunya ditontonin. Emang lu tontonan, kan? Tontonan kita. Ya, iya. Eh, buset. Itu. Lanjut lagi nih. Lanjut. Oh. Itu ngapa begitu? Kenapa tangan lo? Ngapa itu? Bang, di briefing kan cuma diginiin doang bang. Terus? Lah ini dia tenang juga lah, sakit. Oh, tadi begitu? Lah iya. Lah balas lagi. Balas lagi nih. Iya. Oh. Bang, bang. Apa ini mari? Buset, dah. Ya Allah. Lu kenapa begitu sih? Hah? Bang, Ah, kan tadinya kita yang menang bang. nah, terus? Lah kalau kita kalah yang penting nggak boleh masuk bang. Ya. Bang, Tawaran itu kalah, Bang. Mohon maaf bang, mohon maaf ya. Jawara kalah pulang. Pakai jadi masuk di bolanya. Udah nggak usah kemari lagi. Maaf, kalah ya. Pulang saya yang lagi. Saya calon mantu. Pulang. Ngapain lagi udah? Ih, waduh, gimana ini? Hebat. Tadi mah lu kenapa kalah sih? Lah gini aja, Bang, gua dari kemarin gua yang main mulu. Iya. Lah kata lu ngapa yang main, Bang? Lah gua mulu yang main. Hah? Gimana, Bang? Udah ngomong ngapain lagi kemarin? Nah, ini kita kalah, pulang. Lawan lagi. Abang main, ayo, Bang. Jadi main ini. Main lah, Bang. Pegang nih, pegang. Ah, gitu dong main. Tang, udah jadi dah gua main dah ini mah. Nah, kalau pulang mau ngapain lagi? Gua terpaksa ini main ini. Eh, lu mau lawan gua? Lah ayo, ayo Jadi, nyupir. gua mah jadi dah. Kan udah dibayar, ngapa pakai kalah sih? Abang ngapa jadi marah amat rumahnya? Lah saya adenya. Oh, abang adenya. Lah iya adenya. Buset deh, abang saya dikejar kagak bisa masuk ini. Ya baru kalah, Bang, pulang ngapain lagi? Darah gede doang lu, begal anak gua. Lu itu lain. Ah, malu-maluin aja lu. Maksudnya lah apa? Kan tadi gue bilang sarapan dulu. Katanya kalau sarapan takut berak. Bang lagi sama jauh banget biasanya. Nggak keburu jadinya. Jadi maaf aja, Bang. Ya kalau emang pengantin kudu masuk ya saya kudu berantem ini, Bang. Udah Abang diem diem aja sini. Saya yang lawan. Buset, gak jadi galak amat. Pegangin dulu. Ah, nyuruh. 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 Siapa jawabannya? Ini. Ya. Gua mau tanya, lu dari siapanya di sini? Lah gua adenya. Lu adanya. Adenya yang ke-9. Buset. Lah adanya tiga saudara. Lah gua malah yang ngablain bapak. Lain malain bapak. Lah iya. Emang lain malain bapak dia mah. Ya. Udah Bang, gak usah banyak cincong. Bang. Pengantin mau masuk. Tak dulu. Kenapa? Kenapa? Bang ke Kalibata jauh jalannya. Eh, Lagi jalan nemu berkutut. eh, Jangankan lu sama keluarganya. Eh. Kampung juga gua kagak takut. Woi, lu hebat banget, Bang. Lah gua. Ini aja, Bang. Tengah jalan lagi jalan ketemu burung perkutut. Ambil satu dalam peti. Kalau emang lu gak takut berani ini hari lu kerja ke mati. Bukan lah gua mau mati, lah gua Iya. mau gua mah. Iya. Biar dahulu pada pulang. Nah, kagak bisa, Bang. Ini abang gua. Tuh pengantin udah nungguin. Lu bisa-bisanya ngalangin. Lah dia kalah. Kagak bisa. Kali Kagak ini. bisa. Kagak bisa. Lu lawan gua lu sekarang. Apa? Jadi ini abangnya tangan. Ayo. Apa? Jadi pakai sepatu. Dia pakai sepatu, Bang. Sakit. Lah kita nyeker. Berdarah. Udah buruan biar cepet kelar gua. Ya. Kalah ada berdarah ini mah. Habis dari urusan. Masih kuat? Kita menang kayak Gila, Bang. Apa? Jalan geleng-geleng aja, maju lu. Tuh, kok. Oh. Pakai lagi tuh dulu. Ya. Habis dari adanya. Bang, tenang aja, aman. Ayo. Ini pegang ini tangannya takut lepas apa ya? Siap. Oh. Ya. Oh. Waduh, dia bilang gua. Waduh. Ayo. Habis dari. Bang, udah Bang, Bang, udah Bang. Udah, Bang. Siapa lagi? Lagi abangnya dia. Udah menang nih, Bang ya. Kalau Bang. Udah menang nih, udah menang nih, Bang. Udah menang nih, Bang. Udah. Ah, berpengantin lagi. Udah. Lu boleh menang nih, Bang. Ayo masuk, Bang. Tak dulu, Bang. Eh, Lu gimana sih? Ini abang gua. ini yang masuk bukan lu. Kamar pengantin mana? Udah, Bang, cukup, Bang. Kamar pengantin mana? Iya, ada, udah. Saya liatin. Lu mantap. Tuh, Bang, adanya ngamuk, Bang. Baik dah, Bang. Tadi saya udah bilang banget suruh pulang, jadi saya nggak jadi pulang dan ah, inilah. Begini, Bang, perkara masuk soal gampang, Bang. Tadi emak saya bilang sama saya, Bang. Iya. Ada satu permintaan lagi, Bang. Apalagi? Kita ini nggak muluk-muluk ya, Pak, ya. Dia minta cuma satu, Bang. Hah? Ke Tanah Abang beli kain berupa. Ya. Mau dijual di pasar Kranji. Terus? Kan jawara Bang Rifki emang hebat. Cuma kami pengen dengar Bang Rifki bisa mengaji. Oh, jadi kudu ngaji, Bang. Lah, kudu ngaji, Bang. Dia kan calon imam di keluarganya. Syarat, Bang, ya. Ya, syarat. Ya udah, saya serahin dah. Bang Rifki, syarat. Jangan panjang-panjang syarat mah. Oh iya. Serius aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa.